Lawm cov phooj ywg sawv daws ne, hnub no peb pib noj tshoob, peb ua tshoob tab sis mas tuaj los nag tshaj plaws lawm. Kuv coj nej mus saib ntawm no, peb twb ua tau chaw tib si tab ntuj los nag rov qab poob tag li no na, txom nyem ntsuav xwb lawm nyuag. Ua yuav nplua tiag tiag li. Peb nyuam qhuav ua tau na, mas tshaj plaws li ua piav tag lawm. Nrog kua tib tauj xwb, zuav tas lawm, lov tag huv, lov tag nrho na, nqa hlau koov tag huv. Ib pas pas dej xwb os. Cas nej txom nyem luaj lawm. Noj tshoob tiag tiag los zem tas tas. Lov tag huv lawm tsoom phooj ywg. Peb nyuam qhuav pib ua tau. Ob, kuv cov zog ua qhov tod. Kuv qhov kuv ua ua lawm. Piam tag huv lawm. Ua ntej thaum ua ntej hlo nej tsis muab riam hno kiag. Nej muab riam hno. Thaum nyob no kuv yeej hwj lawm tab. Muab riam hno, muab riam hno no mas hno kiag mas tsis ua cas. Txom nyem ntsuav xwb os. Peb nyuam qhuav ua tau kiag li 30 fub, 30 nas this nram ntej ub na. 30 nas this dhau los peb nyuam qhuav ua tau tab sis mas hết rồi. Mẹ 100 mâm làm sao mà cái này làm sao mà đủ 100 mâm được? Hết rồi nhưng mà cái này chắc nắm được chứ. Cái này đập được mà, cái này đập được mà. Tháo lại đập lại thôi. Es daim zoo nkauj tod los av tag peb yuav cas. Ub, piam tag yog mas yog. Piam tag, ub, nkhaus tas, ti hauv av lawm. Qias neeg ntsuav lawm xwb. Nawb tsoom phooj ywg, nej saib seb nawb, tej no peb nyuam qhuav ua tau nawb. Peb nyuam qhuav ua tau. Piam tag no nawb. Ntuj los nag txom nyem ntsuav xwb os. No na, es kaj ntug seb peb yuav noj li cas peb yuav haus li cas lawm, kaj ntug tseem tias los nag loj thiab. Ua, cas tseem poob thiab os. Kaj ntug seb peb kho puas laib los noj na, yog peb kho laib mas kaj ntug kuv mam li thaij duab rau nej saib thiab. Kho tsis laib no ces peb mas ntshe yuav yam ntag na. Hnyav tej. Ua cas peb tsis dhia los nqa. Puas tsuaj tawm na tsoom phooj ywg na. Nag hmo Nag hmo tej noj puas tsuaj tag na, tab hnub no peb rov qab kho tau lawm. Peb tseem kho txog ntua 9 moos txhais no na, tag kis no los txog rau zem no. Koj yog tus tshwj xeeb uas kho ntag yom? Los yog koj yog tus pw kho xwb? Koj tias yog tus niag pw plaub ntxhov poog na, peb kho tau na, tsoom phooj ywg sawv daws na. No na. Tiav tag nrho na, peb ua txij li 100 tawm mas ntawd na, 100 tawm lub rooj na. Peb noj tshoob nyob rau lub zos A Has Pab Laug, xav Fib Nywj na yom, Dim Npis Doos na. Nag hmo puas tsuaj tag ib yam li kuv hais ntawd na, thaum 4 moos peb ua tau tab sis ntuj los nag loj heev, puas tsuaj tag tej ntaub no poob tag na. Hnub no peb tuaj hloov dua ntaub tshiab. Peb rov ua tau tag nrho li na. Tsoom phooj ywg sawv daws thiab yog tias nej saib hais tias zoo thiab no pab txhawb nqa peb thiab na. Pab txhawb nqa peb thiab na, yog hais tias nej saib yog zoo thiab. Peb Hmoob nyob li tias, ib yam li yus muaj thiab na yom, ces yuav tsum tau noj haus zoo li no thiab, thiaj yuav caum cuag lub teb lub chaw na yom. Tiam sis peb Hmoob txom txom nyem ces muaj tej tug thiaj ua tau xwb. Tus tod mas nkaum tas li xwb, tus tod tsis kam nyob YouTube li na, tus tod na. Li no na kuv coj nej los saib no na, peb kho tau lawm ces ib chim qhua tuaj tso kuv mam li rov qab thaij dua rau nej saib na.